So silungiselela umnqophiso ngomso. A trick, smallanyana trick endayifundayo from ichomi yam usingabakho, big up to you, is that xa ufuna engarani ihlala ishayina, this is the best medicine. So ke ladies, mantombazana, silungiselele convention. Yo guys, endileqa conventions, imagine silungiselele umnqophiso. Ndim ke lo funeke ibile apha embizeni, and then after that ndiyoneke phandle. After ndiyoneke phandle yomile ndiyifake efrijini. Yeah, molweni guys. So masilungiseleleni ukuya emnqophisweni. Please subscribe. Asembelieve. Ndiyanicela torho. So ndim lona, I was busy polishing my shoes. Ilanga beliphumile on Saturday, qonba igel isemdleni. Manana mani xa ugqibele kudala ecaweni bendinala umfu. Mandihambe mani. And bear in mind, guys, mnawuthi uyandithesta but andithesteki. Bendithenge ii-pantyhose zam early ndisenzela uba nje ndingabi stranded or nto. Ayindim lo ulibala ii-pantyhose emotweni katata. Utata undidrophile and then waphindele ezilalini eBizana. So now Saturday xa ndilungisa, like ndalungisa yonke into yam, so ke ngoku sendifuna ii-pantyhose zam for uzipheka, yabo sinxele uthini ii-pantyhose eziphekiweyo. And then xa ndikhangela ndiqonda nayo i-pantyhose yam apha, ndifowune endlini kuthiwa hayi i-pantyhose yakho ilapha emotweni. Ndiqonda yes, why me Lord? Kwanyanzeleka sana ndibaleke ndiyothenga e-cheap ke ngoku epepe eyokubambisa because igel ibroke. Zange ndaba broke kanje, ndamazi mashonisa obroke. So ke ndahamba ke ndaya epepe ndayothenga le pantyhose namanzi nje uba mani ndiwuve umnqophiso because ndizixela uba ndiyaya ke ecaweni, shame raining or not. Ububroke abuthethi nto, uThixo uthini? Yiza ngale ndlela uyiyo. Mfune ndiye kukoti into ezingekhoyo phakathi kwabantu. But yeah, ninayo i-idea yale nto ndiyitshoyo. So igel biporisha ke, porisha. And it's like into endenze umdla, I was like, you know what, dala ezihlangu ezi like ndingasazinxibi ezipointi kanje. Bendithanda unxiba ezi zinesithende esikhulu because ndinengxaki emilenze. Kwabantu abangandaziyo ndine-bracket eyi-1, kuthiwa sisigweqe ngamanye amazwi. Loo nto kuthiwa yiyo nge-English, but kwicala eliyi-1. So ndiye ndikhawuleze ndive ipain xa ndinxibe isihlangu esipointa kakhulu. But ndanalani uba guys ndimncinci, ndina-18 kodwa ndinxiba izihlangu ndina-18. Wow, ndinxiba kodwa izihlangu zoomakhulu enezithende ezikhulu. Mandithi go back to unxiba izithende ezinormal for umntana ona-16. So ndathi yazi ntoni, andizodlala lo mlenze uyi-1. Ndathatha kumntu asekhaya, bendigoduke mas, ndathatha kumntu asekhaya isihlangu ezi because yena usawe kancinci apha egildini, usaye kwezinye icawe. So ndathatha isihlangu ezi sana sokhonza, ndathi umntu asekakhawusa apha ndike ndizitheste ndizibone uba umlenze wam usayifila na ipeni, which is I'm very proud of myself uba ndizitshallenjile because now ndisinxibile esi sihlangu ecaweni iservice yonke. Like unyawo lam, okay, at first ngoba ndisaqala unyawo lam belitekateka lubuhlungu, but iphele iservice like sendirayithi. I think libonile uba jonga iyandifosta le girl. So nam bendililady, no more ndinxibe iisoli ezinkulu, ndibhaqe uba lo mlenze mandingawutotosi because nawe uzondiphilisa kabuhlungu. So ya ke ndi-apho ndisorted ezihlangwini, ndimhle ndiyi-cute, nizondibona. Yabona sanamalungise guys, sithi go through a lot kwezi department zethu, like akuthetha uba beniyazi uba like sibilisa sibilisa iikawusi phambi uba sizinxibe,
ikawusi guys, yo akhonto yabona kule esi step esinsenzayo samtraumatize utata like akafuni usibona because uthi yo hayi nina nifaka iikawusi zenu enizinxibayo kwinto esitya ngazo. Eyona imgulisa kakhulu ukuba athi xa efuna inyama efrijini okanye something efrijini avele abuliswe yipeyinti holes ehleli kwi-deep freezer. Yho, vele ukuthi makakhale but ke uzawuthini? Funeka understande because funeka sibe bahle, funeka sibe cute ecaweni. Isidima sakhe kaloku funeka sihambe phambili. Andilungisa ke apha ndise-cute man namehlo aqumqum. Yo guys, what a service. Yo man, bendiqala ke yho yafuna ndiyeke le nto yakuthetha partnership. So ndaya ke kwi-convention ndakhonza, kwakhonzeka, kwamandi. Bendiqala ukuya ukuathenda guys, why so ndisithi i-convention? Sorry, emnqophisweni. Yho, so ke ngoku ndalontuza. Shem ndinqophisile guys, andifuni uphosisa. Amfunisa urhatebe netimu yakhe. Hayi bayibethile into yabo, shame. Push up Steen 808. It's 808 ne? Yeah. Hayi bayibethile into yabo. Ngabe sibadlela umona, shame. So get ready with me, siya ecaweni. It's actually iSunday yami yokuqala lena, but abanye ke sebeyile already ababakhonza kakhulu. So siya kwi-nqophiso guys. So step 1, I'm here now. Snophiseni guys, snophiseni. Ndiphose phi? Step 1, we are here. La trick bendinibalisele yona yongarani. So yeah, ngoku andibile. So ndizolandwa ngomnye ubhuti wasecaweni plus usister wakhe uongezwa. Love them to bits. So masibeni kule way guys, masikhonzeni, siyila generation ikhonzayo kaloku. Tim lona lungiselela for icawe. So today I've decided ba ndibe yigilda. Okay, molweni guys. Hello. So I think you're intro yabo molweni guys at this point. So masambe semnqophisweni. Oh hayi sake sasitulo siyandihlaza, but it's fine. Masambe semnqophisweni guys. Sinomfundiso omshaqaqa from the box. So yeah guys, ndibalisele a story a bit ngondinxibayo regarding nombala. So mna izinto zami ndizibeka like accordingly. So zinirobhe ngento zami, ungandrobhe nto. If uthathe i-roll on yami ndizawuyazi. If uthathe i-lotion yami ndizawuyazi. If uthathe iskipa sami, I will know. So in my room, bedside yami ndiba neBhayibhile ye-English, but this time emnyama. So le Bible yami ibibhalwe the Methodist Church of Southern Africa. Okay, shapa ke yonxeke. So xa ndisithi izolo ndilungiselela ke ecaweni banza fake ebhekini, no man, Bible yami ayikho. Sinamasela kodwa. So ndiqonda okay, ngubani ongathatha iBhayibhile yami? Number 1, ayinoba ngumakazi. Umakazi neBhayibhile yakhe ilevi lepha inkulu ngenyana. Number 2, utata kanothatha iBhayibhile yami ebengekho yena apha endlini because besisezilalini. Number 3, ubhuti uMr West ebengekayithatha iBhayibhile yami because yena necawe ngamanzi neparaffin, but bemane bedibana sometimes. Number 4, abantu bebelapha i-juniors, ikhaphu yethu esiyithandayo. Ndaqoma in fact nguye ndamfonela khwele emnxebeni. Bhuti ntoni ngwabe? Bhuti unqophisana into yokuqala, bhuti unqophisana intoni umnqophiso? Ndithi bhuti iservice yenu yokuqala like le umfundisi niye ninxibe kuyo, niya nini kuyo? Athi yo andiyazi noba siya next week. Ndithi okay sisalapho ke, iphi iBhayibhile yami? Bhayibhile yakho. Ndithi bhuti iphi iBhayibhile yami emnyama ye-English? Ibilapha eca kwebed yami, jikijiki ibed yami seyinezibhalo ezingcwele. Guys, mna ndikwazi lapho ufunda isiZulu, uthatha i-English ubeka isiZulu bhuti. Mamela, man ngwabe
yo sisaphumile ngoku sabuya esithethe ngizakufonela late. Uke wangifonela asitayixoxe ndiyayifuna iBhayibhile yami. So kwanyanzeleka kuba mandebe nam lo mbala katata. Nyanzeleke sana mandebe uzondithuka ningambonisi guys, debile ke nam ndiyozibamba sweet kumnqophisa kodwa yo halo mntana uneBhayibhile abefundisi no bishop akaqhelwa. So masinxibeni ke, so sendizifakile ezinye izinto ne, like sendifakile i-Stonks Kings sam, ndafaka i-tight uba ndibambeke kakuhle, ndafaka iskipa. Masiyenzeni le way siyi-generation ekhonzayo. Okay, so first thing first, sifake i-shirt yethu. So ke bekunjani ibaliseleni ngalokho, like i-festive yenu eyami i-festive shame ibimandi, iqale nge-high note. I-festive yami iqale nge-high note yaenda nge-low note because sithe find out uba ndinaBhayibhile ye-English ndineBhayibhile yesiZulu, and like into endicaphukisa more ndiyamthanda shabhuda but yo hayi sanundithestile. So into endicaphukiswayo ne le part yoba uthatha ziyithuki iBhayibhile zesiZulu ezipyromania, like mna I have Bibles for days, leze English zithu for days. Wade wathi utata mntanami kwenzeka ntoni erumini yakho waneBhayibhile ezingakungathi uzovuma ubizo. Nalathi ndasebenzisa zonke iziBhayibhile because into endenze ndafuna iBhayibhile zesiZulu kuba sise Natal, mosibe ndisebhahappy eWest. So ngoku ndingena eShepstone, so ndiye ndathanda uba ndibe nayo neBhayibhile yesiZulu ndireference kuyo, like if kukhona into endingayi-understandi okanye ndiplaniwe, but we rebuke asiplanwa kulo nyaka. Siplano ningambonisa uvice wami please, but kulo nyaka guys mandithathe i-break, like I can't. So ke bendisithi uba iqale nge-high note yaenda nge-low note ngenxa yesitori sami seBhayibhile, but ke asikho apho, we move wethu, love ifamily yami. So ubonile uba ayinifanelanga ifanele yena la Bhayibhile, mina mandiphathe loyo bishop. So mna makuthi all eyes on me xa kufundwa iBhayibhile, not kuye, because noske wathatha le katata because notata zithu eziBhayibhile zakhe. But it's fine, cacile uba ikhona le nto indibiza eMaritzburg, ithi hambe eMaritzburg bayintoni, we shall see. So ke bendisithi uba ndihambile ndasihlala nosister wami firstly nomyeni wakhe for a long time. Nice one. Oh Hashem, ba nice ke la couple. In fact bonke abantu basekhaya ba right, si nice ukufika. So mnisiketi ndingenisezana abantu basingenisa phezulu, so si nice ke khaya njoba bendisithi guys kutyebekile yo kwaPeter bandondlile. I blame Peter family guys. Hayibo kwenzakalani hayi ke saphuma ke eGauteng, so satshatisa usister wami kwanjalo ngoDisemba. Xa siphuma apho sayegoduka sayezilalini eBizana, ndahlala eBizana kancinci. Xa ndihleli pha kwabe kulo Nduzile ntoni le yo sorry, kwabe kukhona imbeleko kamntaka brother wami, so ndahlalela yona, and then after that ndahamba ndaya kulo mama eFlagstaff. Abanye abantu bathi kuselisikisiki apho, but ke ndayemkhamela into endiyaziyo. If bekuphi Thixo ingafiki le moto ndihamba ngayo ndisaloqa ndikatyilotsha. So apho bendiye khona noba kuphi, but bendiye lapho, and then xa ndifika baze bangijija. Ukubona ujijwa yifamily yakho ozalwa nayo, yo ndisa in disbelief. Samane ndiqhwaba izandla ndibambelele esinqeni, like hayibo guys kuningi. Hey guys
Yo, hayi sala ngityebile. Soy. Yo, this was never me. Guys, I never had to struggle. Ndinxibe iskeyiti. Yo, simamkele gym. Nenjini. So as I was saying, yo, Katele. So nansi girl lenu. Hey. Team. Whoosh. Yeah, namdazoyika. Okay. So, sesiyaphuma. Sobethwa moya. Sithi qumfe. Mala miyadlisa. Asiyenzi ke lento Gildas. If ufakele, asiyenzi le way. Sawula nenye ibharethi yami. Ezongena accordingly. Ndiyabuya. Yabo? Nazo zinje for imini ezinje sikaxakeka. Please, asiyenzi. 2025 silandela imithetho yecawa asembelief. So, into endinayo yokubamba inhloko zezakawusi ezincinci uzithenga ngathi zofaka iweave. So usually xa ndifakele ndiye ndihlohle nje. Ndihlohle inwele zami endize zihlohleke kahle. Umuntu makenze into emsebenzelayo guys. So mangiqale ndibone lo mbala buzothini. Okay. I think and it. Hey. One of the reasons enganqibisanga umanyano lentombi ke le because iminqwazi yami mincinci. Hey! Chideke. Sisekakeni babies. Pakistan. Okay. Satan. Shwebile. Bethe ecaleni. Guys, ngizobana ndibona ipholo ebomvu. Imeke ithilithi phuma. Bayixesha. Alibonakala. Manthandazi ba akakabethu 7 ebendimbekelo because iyaphela indawo kulacawa and abantwana babantu ngibakhuphe endleleni. Imagine bahlala ngasecaweni but ngicela banilanda because apha endlini abekho. So and soze ndingayi ecaweni. So ndabacela and very nice people. One thing I can say about Shepstein is that I shame. Hayi, ngabe ndinidlela umona if ndithetha kakubi ingane. Ngabe ndinidlela umona. Siba kanje ke sithi proper way unxiba umanyano. Ayiba. Fihla baba, fihla mntana. Fihla mntaka John Wesley. Ungavumi ngawe mntaka John Wesley ba ufotwe. Uhlele esitulweni, kuhlekiswe ngawo beyimimi. Nabo guys, we hide. Like ungavumi. Zayazi Gildas ba wine sensor lento. Amantombazana, they know very well ba why deceit. Uzuyenze ke wena. Use. Hey, one day ngizobalisela ibali la Blaze. Guys, dinababali for days but asoze ndigqibe ibali lam. So Dimlo, hayini guys. Hayi nina. I have to. This is not me. Ayindim lona. Like ayindim. Andimazi lo mntu ngene kusimamkela. But hayi ingena ngapha amazimpasa. No way ingena ngapha. Yabona umuntu ugqibele kudala ecaweni. So ndiyabona nembasa ninxiba wrong man sometimes. Imbasa. Lento kuthiwa imbasa ye guild.
sibe siyeke amadoda yabashumayeli neyomama. Into esiyenzayo imbasa funeke zi-align, funeke lo kuthi yabo nansi ke geli ayipitsi blazer. Eyo sityebe nini hayibo yo sike sanangathi obhanana izihlangu zam. Okay. Yo ndajijeka. Guys, it's been a long time without wearing heels. I feel it's been a long time. Like, what's happening? What's happening? Safunele uke umthendeleko ngezihlangu. Handithi wosa. Ay. So fighter yami ke. Fighter yami. Oh. Fighter yami. Cause siyolamba. But sohluthiswa lilizwe. Ndibile. Okay. So yeah, guys, this is already take along.